Lahenlo, Langvoku. Lasi adon pen di, angin ore, dak ingkam pen alang di. Tapi no kan, kereng ni ke, nahok ta avelo. Nelitum aphan same. Oni laso aputhak nelitum abangke, aphrang abangke vanglo he. Same laso aputhak mane chinidunde lang lasi. Kopine thanji ma ladak non aphrang ke lason a-church ene aphong ting kevang ta hedi. Non phong abangke theklonglok lasi alam abangke kachini kangtung asapso lapen rat atum same kachini kangtung asapso thanji ma laso alam aputhak. Aphrang pen non ba palang ni chet pu le he. Palang, oh. Non abang di poisa. Endelun lahai ta develop mati. Oh, lahai ta PR ponlo di. Pini Deobar arni ke kai arleng do mati. Arleng do chet di. Mati ni ke satu nang ho. Dhorom Vlogs বুলি আছে, আপুনি Dhorom Vlogs। অ, গৈ subscribe কৰিব ন? Hey guys, অ। सब लोग subscribe करो धर्म vlog को, हाँ, share support कर देना। करो, local channel है हम लोग का कार्बी आंगलोंग का। जी हाँ, जाके जरूर visit करना। Dak monit atum mane rat atum same dak kevang aning hang-o. Kopine kelang mesen ahormu mate kopine do ma dak, pine prekjak ason theklong, nangtum pen subscribe. Okay guys, kardom, kadokave aphan same, nangtum aphan same puthot vanglo pini ajiding klui pen same vlog along hedi, lasi kadokave aphan kardom lo, kadokave ta mepun lang bo. Nangtum kanghon ahirjume angbong adak pen neli same mepun lang lasi, nangtum aphan same puthot non pini vlog same nangvanpilo jo, mesen pen same pini nangtum aphan same vlog same peklang ponpoklo labang ke don atum di. Dak non lom Karbi Anglong chethang nai Langsun along jo. Nelitum abang non kedam pulo lasi. Adim labang ke langmepik, lapen ke aphrang phrang pen te ning. Lake ekdom pamepiklo, lapen ansose same di dak adim lar ponlo, lapen pame-olo, lapen lang ponlo lasi. Nangtum same aso Langsun along same peklang ponpoklo. Adim anon abang winter season mate phang-ok season jo. Mane arni khorpik dotha ave nahok tadi amat ke nelitum abang jirpo atum same mathalo. Langsun along same nangtum aphan mohor isi peklang ponpoklo lasi pini abang ladak. Lang pon thu nang lang, pini Langsun along mohor isi lasi langmepikji lasi monit same ko-an ma kedo. Arak nangtum so video along theklong longpo lapen ke adiding kluilo. Neli same laso adim along kevang hedi. Pini mane ningkan hini bak aphi si neli dak non puthot vang thulilo lasi laso adim along same nangpeklang ponpo adim abang nangtum hedi. Aphrang pen te non abang improve piklo mane change piklo. Adim labang ke nangtum same hedi chinipo labang ke nelitum West Karbi Anglong dak Hongkram along si dolo lapen ke pu aphrang chet ke Baithalangso lo lasi non dak nelitum same dampo lapen ke kedam atum same dopik nang same thekpon longlo jo. Jo, anuttin same vangbom dambomlo. Labang pulote nangtum same main road lo lapen ke jo. Pen vang pulote labang ke nangtum RV side lo jongsi Baithalangso pen vang pulote RA side lo lasi. Tovar abang ke lale jo, a-view si nangtum langmepik. Lasi adim an dam pen lang pon thulo nang hadak langmepik lapen ko-an monit tong ne pini kedoji nangtum same dak nangpeklang pon lapo lapen ke an aningkan pen same nelitum same vangvedang lapen ke aro puthot pining abang vang thulo nangtum same nangpeklang pon pulo dak. Ko-an ne di adim kachelar ta dolo mane thekdun longlo. Kaprek kaprek atum same vang vang dolo. Lasi don atum. Di. Phang-ok season ke nangtum same ko-an si hem dodetpo. Lasi di nelitum abang mathalo nangtum same video same thekpon longpo lapen adim same theklongpo lapen kosonson ma dak adim hedi, ko-an kelangme ma dak adim same thekpon longpo pusi nelitum abang ta mathalo lapen ke non phang-ok ta season lopo lasi nangtum same Langsun along dam video si pini abang nangpeklang pon. Nangtum same pini abang ekdom nangpeklang dak, nangpeklang dak pu dak ekdom komat masi kevang ma, nap pen si kevang ma, lapen ko-an amonit si kedo ma hedi, lapen ke avis same ko-an ansi kelangme kelangno ma di dak dam pen nangpeklang ponpo. Ekdom a-video abang nanglangdunlo kecheng pen kejut-ang, lapen kevang cheng nangpre channel abang subscribe iknon, ansi a-video same nangtum aphan nangpipon bompo, peklang pon bompo lasi. Deho pader depi men adim le palelo na. Dak le. Lo itum abang jo, pu kevang pen side lo. A few moments later. Okay, finally, guys, non abang hedi. Adim same nangle-etlo nelitum lapen adim pulote hedi nangtum nangpaklangpo lapen ke dak amen same kosonlo dak laso Langsun amen hedi. Sudah ke nangpaklang hedi. Okay, jo nangtum same theklong, welcome to Lihonjar Waterfall. Di, ke nangtum same thekpon longpo lahelo jo. Lapen ke adim abang ke an helo jo. Ladak pen namchat lapu arum suno te. Adim abang dak lo, lasi dak abang ekdom adim pik lo dak monit atum hedi. Penang an atum sitame dak nanghumri lo lapen ke. A-view point sitame aphrang pen sitame non an sose mane pelang me pon do, lasi dak a-view le lang pon thu nang mane pedet dipin pen hedi. Adim nanglelo don atum nanglang bom hedi. Ase sitame arjulong tahai lo mane ekdom me hedi alang ase sitame ekdom. Yo, dak lasi. Penang an monit atum pini dak nangchetong. Athema pini ke ningkan Sunday arni lasi. Kadokave sitame pini dak hang ok wajok hedi. Kadokave sitame dak nangjuji lo lasi. Adim le pedet dipin pale thu nang. Okay, yo. Guys, don atum dei. Non nangpo te adim sitame nanglelo lapen ke monit ko-an si ke-ong ma atum dak la. Gari parking along le langdun yo dei. Pen hadak adim lote ko-an ne arling do dei, adim sitame thek ponlong punon gari parking along te an ke-ong pulote non ko-an si do mang atum adim dam pen thek ponlong pulo si. Pada dei pen adim le lang pon nang dei. Okay, jo lahai lo. Atovar abang ke dak pen si kecheng lote. Labang pen dei atum ke bang atovar lo non. Lapen pu arum abang lote yo. Dak helo, waterfall abang ke. Lapen amen abang ke sitame chinilo. Li Honjar waterfall. Lake dak ekdom aphrang kan isi ba hini aphi puthot non vangthulo netum hedi, lasi non dak le langpon thu nang, kosonson ma non ningkan isi hini aphi pen adim kachelar hedi, lasi langpon thulo nang. Yo. Okay. Aphrang isi ke dak netum entry fees do ta, dak lasi entry fees along sitame arju pon thulo nang dei. Yo, dak ke non per person 20 ta hedi. Mane aphrang abang ke, dak abang ke charge and free. Non nang pute, dak dei per person 20 tho lasi dak netum pen arju pon thu nang kopi athe pusi dak charge padekok lo. Pen kosonson ma mentu ke dong cheng pon ma hedi arju pon thu nang. Kardom kardom iphan la netum aphan sitame. Oh, ne laso aphuthak netum abang ke, aphrang abang ke vanglo he. Sitame laso aphuthak mane chinidunde lang lasi. Pini thanji ma ladak non aphrang ke lason a-charge ne aphrang ping ke vang hedi. Non bong abang ke theklong lok lasi alam abang ke kachini kangtung asapso lapen rat atum sitame kachini kangtung asapso thanji ma laso alam aphuthak. Aphrang ke non dak palang ni chet. Palang, oh. Oh, lahai ta PR ponlo dei. Lapen nangtum la aphai inut pen aphai ko-an lo enbom ke, rat aphan pachini. 20 dei. Acha, per person 20 lo mane dei. Lasi la, mane pini ansi aphan si inut pen 20 jalo bo dei. Mo next vangthu te labang aro kaprek lo po. Oh, enthu aphong ping ke vang si 20 koi nangkok po. Lalo, lapen adim pule rat aphan pachini tha dak adim. Lang, lang, sam. Adim amen dak adim. Li Honjar dei. Rongali. Lapen kopi athe lo dak monit atum mane rat atum sitame dak kevang aning hang o. Kopine kelang mesen ahormu mate, kopine do ma dak, pine prek dek ason theklong nangtum pen asapso pachini. Hala. Aram mo dei. Lapen kangthir pine ajat ta duet. Dei, kangthir avarsai adu sonjal hedi, lasi mesen lo, lapen dak netum sitame than pachini ponlo, lapen laso ticket mane la entry fees komantu pensi pedo ponlo laso fees abang nangtum. July 7. Na, non sulibo, entry July 7 pen dei. Pini labang ke 26 ne 7 an dolo bo pini. Oh, mane penang an dolo dei pute laso chiklo, ingkoi palan ko-an ha? 7 pen dei. Okay, lasi non laso chiklo non sulibo nang lasi kadokave sitame chinine atum sitame do tahai ladak kevang atum hedi. Aphrang ke lason kevang entry fees sitame ave lapen non abang ke kevang anam mate dak hedi nangkelang anam sitame inut pen sitame seka 20 pusi dak alangtum sitame than pachini pon lasi. Netum aphan sitame puthot choro ponlo nang dak pan kangthir. Mane asai sitame kedeng pon do lapen dak lang mesen pu sitame alangsun do lasi dak netum aphan ta choro nangji lasi. Choro lo netum aphan sitame pan alam pachini ponpo. Pulang tu. Lapen ke netum sitame peder debin pen dak adung an dam pen hedi nangtum sitame dak Li Honjar waterfall picnic spot pu non dak nangtum sitame kepedo lasi dak kopipi ma dak hedi thekpon long lapen ko-ansi kangthir ma non ningkan isi hini aphi pen dak puthot lason kangthir asai sitame keklem pon do lasi dak langpon thu nang lapen ke ko-an hedi dak kangthir itum sitame non mek hini pen langpon lo nang lapen ko-ansi kelang me ma hedi lapen konat pensi monit atum kevang do lasi arvi pon lapen langpon thu nang peder debin pen dei ho adim ma kelelo lasi langpon thu nang. Okay jo don atum lahelo nangtum sitame thekpon longlo pu kardom lapen Li Honjar waterfall picnic spot Rongali, West Karbi Anglong lake dei nangtum sitame vang-iknoi dak langmesen langmesen sitame dak ahormu sitame nangtum thekpon longpo lapen adim sitame ingthirpik lapen lang chinglu avarsai jo lang sitame dak pen an mane keclean mane kangthir ta do lasi peder debin pen dei langpon thu nang langpon dei kechengsi pini hedi gate lo mate adon ri lo labang ke dei Li Honjar waterfall adon ri lo lasi netum sitame peder debin pen alo le lutpon thulo nang. Lapen ke finally netum sitame pu pakai nanglut-etlo lapen mat pensi vang, mamat si vang pulote jo pu, jo pu pensi vanglo lapen. Hello, hello. Kosonlo? Jo. Explore kangpo pini. Acha. Sitame dei. Pini dak netum kevang lake Li Honjar waterfall. Li Honjar waterfall. Lasi nang laso alangsun along patai ansi kevanglo lapen non kevang abang ko-ansi kachechang mate kaprek katheklong. Laso aphuthak aphrang pen pudamte non chechange lo, lapen lam isi lapen arlo sitame damde lang. Oh, damde lang. Sita gate pen amatsi asapso ke chechange lo pu. Chechange lo mane, ning sitame angthek theklonglo. Ning sitame arong pilo lapen pura excited lo. Excited lo, kelang ponji aphan di. Arlo sitame non explore dam nang, lapen nanglang po. Lalo. Lasi yo, dak la kulat do yo. Kecho kejon ahormu sitame dak long ponpo, nangtum sitame dak kulat dak sitame do lalo. Lapen lapu ke adim lo yo. Alangsun sitame bate otar pal sitame thek longpo. Lapen atovar lahelo yo. Nangmepik. Okay, lasi di. Non nang pute kechengsi ke jo. Chek adolong pensi suruat mate kepangcheng ponlo yo dak ekdom. Chek adolong pensi pangchenglo dak ke. Yo. Penang an monit atum chetong athema pini ke Sunday arni, lapen ke kadokave sitame di ansi mate apor chipi family pen sitame jirpo atum pen sitame kevang arni chipi pon pini abang ke Sunday arni lasi. Leng sitame pini an chetong do lasi. Keder depi me angsong le damthulo nang. Lapen mo arum abang pen sitame paklang ponpo lapen angsong amohor abang non paklang ponpo yo. Penang an jirpo jirpi netum sitame vang abang do, oh, tidak adim sitame langmepik. Hello. Lasi yo, kadokave sitame non dak hang-ok ade di, so ajoine mane dak along langsun mesen along sitame do, laso langsun along sitame kevangji, ning hang atum sitame do, lasi nangtum sitame dak adim abang iknon langmepik, laso langsun labang ke dak nangtum helo le, lake tum West Karbi Anglong Hongkram, Li Honjar Waterfall pu lasi nangtum dak beder dipin pen adim sitame pelelo nang. Yo, atovar ke lapusi dam nangpo. Lapen ke pu ke yo, ber ke lalo. Penang an monit atum sitame vang abang do, lapen kedam atum sitame dolo. Aber atum sitame yo, jirpo atum sitame do. Jirpo atum sitame dak pa-enjoy o lasi. Pu abang sitame do yo. Si lang ponthu nang keder dipin adim sitame pelelo nang. Niki atum sitame kevang abang do lang, lapen ethang pen sitame do yo. Alangli ke sedang supo. Tu dan le pajut no. Kelang ma, ta, ta, ta. Lalo. Jo, alanglitum sitame kevang bom, sedang bom atum sitame dolo. Jo, jo. Alangli, okay, finally netum sitame adim nangle-etlo de. Lasi langmepikji, laso adim along adi, aphrang netum kevang ahomoi ke la-an ave, kelangme ta ave lapen kangkir avarsai ta ave non. Hong kevang abang ke. Non hong kevang abang ke. Langmesen. Lapen adim sitame ingkirpiklo. Lasi pader dipin adim lang ponthu nang de. Jo. Ekdom monit atum di lang chinglu pen chenglok kecho kejun sitame avarsai do. Anpin ras pan do si lang chinglu ni tilo yo. Lalo de, langmepikji, langmepikji, nang langmem video along de, ekdom kecheng pen kejut an di, ekdom konatsi nangpon ma pini pute angtum an sitame di, dak langsun longlo pini ke de, pader dipin pen nangpaklang ponpo, ase sitame ardi pon longlo, langmepik, langmepik, pining laso langsun along sitame penang an dak kelang chari atum sitame excitement ponpiklo, ansose pelangmeji aphan aningkan aningkan abang, mane change pon mate adim aphan mane pelangme ponji aphansi kabor-i pon do alanglitum pen sitame di, ase lang ponthu nang, ai ke yo, tela lo sok si adim along abang dolang kan kelangmeji. Yo, pupu ke inglong side lapen tovar akungkung ke lalo. Excited lo guys, ningkan hini aphi puthot laso alangsun mate waterfall along sitame vangthulo. Ko-an lone di monit te pini theklong. Halaso ahomoi abang netum sitame kevang ahomoi abang la-an setse pen pan hem oi lang laso non phong kevang abang yo. An improve lo, non monit sitame chetong heloving heloving pen sitame kevang atum do. Okay, finally yo guys. Theklonglo lalo alangsun ke. Aduh. Alangsun ke lahelo jo nangkemat met nangpo yo. Lang chini side lo. Lasi adung an sitame kedamji aphan bor-i ponpo di nangkemat met paklang ponji aphan de. Lasi non nangpo de adim lang ponthu nang. Jo, dam bom de. Pu pen, pu nangpar lo, lapen non abang te pu damthu nang. Jo, ansi sitame jo. Lapen. Vang bom, vang bom ma, jirpo aphan chetong lo. Oh, karon, karon. Mesen lang ke? Oh, mesen lang. Pila non abang te hem damlo ma? Oh, non hem damlo. Enjoy sap lo bo? Enjoy sap lo. Acha, acha, acha. Chetong thu nang ko ba? Vang bom, vang bom, aro puthot jirpo aphan chetong lo de, la alangli yo, timung tang. Cuma kadang lo, ya. Mesen lang ke? Damthu pulo, mo pen mai ma? Kelang ma. Nah, tangte mesen ke? Lang mesen bo dak adim na? Lang mesen di. De, sampik bo lang ke? Alo, jirpo atum aphan chetong lok lo di, puthot ke. Acha, tong, tong. Lasi lo di, adim nang ansose kelangme di, nangtum sitame adung pen nangpaklang nangpo ekdom adim pen lo, adung pen lo lake. Nani, ako tes nangpaklang pon nani lo lake, adim atum bel, adim nangle lok pen nangtum sitame amohol nangpaklang ponpo. Okay, jo lahelo yo, adim nang ke. Yo, lake adung pen nangpaklang pon de, lapen arum la adim pen sai de de. Do, anuttin form dak do. Ase arjulonglo ke lang ase sitame. Ase lang chinglo monit sai de. Kadokave sitame chepang doi tang tang lang chinglo. Enjoy, enjoy, enjoy. Lapen lang nangchinglo ya, yo. Lang pon ini. Kiri tu ini tik. Lapen tejo. Ani ta sang pon dia. Yo, lang lo, adung helo. Lake ni hong ja, waterfall lo de don atum nahok alangtum ta kali. Langmepik si kan West Karbi Anglong si do, lake ni hong ja waterfall West Karbi Anglong la Rongali kedai. Yo, dak ahon nang lo. Angsong yo. Nangtum tum sai dolo de. Nangtum bang dak angsong dolo. Angsong pen amor kami angsong dolo. Dolo yo. Isun kedam gitu, isun kena arun gitu kono lagi de. Dak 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 langsung ya. Langsung tum sai dolo ram. Langsung ni kita bang suka. Lalo, lalo. Kena aman deh, mau kena aman deh. Meeting na meeting. Meeting do, beautiful, kelang meso kali, laso alangsun hedi. Nangtum sitame vang-ik non dak non ton family pen. Ba jipo jipi atum sitame nang-ik non dak, adim sitame langmepik. Lasi aphrang pen sitame non bang improve piklo, adim sitame improve piklo, lasi. Penang an monit atum sitame dak vanglo, nanglanglo, heloving, heloving pen sitame nanglanglo. Lasi nangtum sitame sap to sitame pini dak. Di Honda waterfall along sitame alangsun along sitame nangketang. Lahelo yo alangsun. Eton, kenong to akam nangli non sitame nangketang ko. Athema, langsun along do-an ke, ake, alanglitum sitame dak, ahemphu do, laso langsun along lasi. Ahemphu along sitame nangtum sitame sap to, chonghang pen lasi, lang sitame chun to pulo lasi. Non ladak neli sitame dak laso langsun along, lang non sitame chonghang ko lasi, lasi dak lang sitame chun to lasi. Laso langsun along lasi, langsun along. Lasi, laso alang sitame kasi ke, lasi. Dak lang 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 lang. Lasi, jadi nangtum sitame la langsun along, lang kan ke, ahemphu sitame dak, tinglu lo, ma hit sitame doton ko. Neli bang ke, mathalo, tengsi ke, ma hit. Ladak si, lang tinglu pon dak sitame doton ko. Tengsi doton sitame sekarang kan. Lang sitame heloving, heloving dak sitame, dak sitame lang tinglu pon. Jo, lasi non nang pada di, jirpo atum sitame do dak lapen de, alangtum sitame video bonai, asing molo, lasi tu ani tu video kita nang asing tu ya de. Lalo, lalo. Lasi tu jirpo atum sitame yo, ano, amisa, amisa video sitame kisut pon do, lasi video kita melok lo, lasi alangtum sitame, ano, tu, video excited, tinggal aling do tiga, jo, kenaan, Bisoy jang tum sitame dak sini jang lo lang nangchinglu ji pa. Athema kopi pulo arni thang-okpik malom ni iru bak lo arni ko hem done abin done. Lasi non lason aphuthak mane itum kedo terai lason alangtum kedo ke itum dak along kelang chari pon. Kadokave ni toro pon nangji lason alangtum sitame alangtum sitame kachini pon alam itum sitame ning arong pilo lapen ke rat man sitame isi ning arong alam pilo athema itum dak dak ahin sitame lason alangtum sitame de kachini pon dak kelang chari atum sitame dak kachini pon pen kadokave heloving heloving jirpo jirpi atum sitame dak lang pen asap ko family pen ba jirpo jirpi pen sitame kejui adim tovar sai kipi pon the apot dak kelang committee mate dak arong kelang atum sitame hini pen sitame toro parpiklo lason adim aphuthak sitame kachini ponpo lapen ke lason adim sitame ketebe ponpo lapen ke lason adim along kadok ta badu kachini bang ave lason alangtum doi puke lasi non an bang ke pining an ningkan si pho bang ke la-an them ave lasi pining an bang ke 2024 an kan bang ke pining an amun sitame dak them piklo lapen heloving heloving pen sitame dak rat atum sitame nangchinilo mate nanghomrilo langmepik laso alangtum lo pining an sitame vanglo lasi pu alang sitame jo. Lasi excited lo alangtum sitame lang nangchinilo pen jo heloving heloving pen sitame vanglo alangtum jo angsong pen nangketeng hon dak an pen do itu lapen arong sini dulu bang ke pu. Lasi lo pining an itu jang atum sitame dak ani mesen pen sitame ani kepaparji mate hem family pen sitame vang pen dak Lang nangchinglu adim tame buten, lasi virgin pen tame dak asai abang do, lasi nelitum kachini alam abang kadokave, nimali, bonmali atum tame dak danglo, nangdunlo, family pen, virgin pen tame dak adim do, mesen, lasi itum dak ahin tame lason alang atum do, do, lasi tame ani alam pen tame mohor along chiklang tame de, lasi lo, kadokave atum tame yo. Rom lo. Thank you, thank you, thank you. Yes, yes, subscribe na. Lalo, alangli, di person de, subscribe lo, dak alang tame, yo, lason alang, dak tame, ani kono, lasi, nang tame sa. Kadokave tame nangtum theklongpo di, nimali, mate itum, ma nitum tame, kerang vangdo, dak family pen tame vangdo, bihek. Kibi kithi, mate, bon atum tame dak do, laso alangtum along tame di, anisi lang chinglu di, mesen pen, mane, non, aphan ok, hem do ne, rong do ne, adin do tha ave, lasi, laso alangtum along tame, apor padam mate dak mesen pen, family pen tame isi, adin do, lasi, laso alangtum along tame kerang atum tame do si, lasi, soro nai di, dak, mane kan si, asai mate, mesen mesen, tame, kelang aphai, do aphai, tame, isi pon, isi pon, an si tame, alangtum tame bor-i pon thupo, alang mesen pen di pon, an si kelang di, an tame, lalo, neli tame, choro lo ladak, kelang asai atum, Hemphu atum aphan tame kelang, arat do-an tame pachini abang lalo. Nangtum tame laso video an si share iklo, itum West Karbi Anglong along an si alangtum tame do, ya, pachini lonang, kachethan lonang, bang akhai tame pachini lonang, kelang lonang, atum Karbi akhai along tame dak, isi Mining arong meme alam theke lapu lo don tum di lason alangtum kedo ke itum Karbi Anglong tame langmepik langmepik alangtum do lapu. Lain lo don don kader meme ladak di hong ya waterfall West Karbi Anglong tame dolo lapu. Neli tame along sekan dia de lang sini lapu. Lapen nangtum tame amor apa apa lapen. Alang tame pure natural. Oke laso alang meme di. Halo angkep angkep pen. Konane pen do mane ekdom halo angkep angkep pen. Nangchini lang akan krim. Mane akan krim la. Tapi alang tame krim si. Lapen ingkam si. Tapi bang ino neli tame nangchini kan alam kita di. So, dirko abang kosonme kachinglu ponpo yo. Ekdom, dirko abang chinglu ponpo yo. Yo, yo, no, no, apa, adi ke khoram si, la chinglu ponpo yo. Lalo re, neli tame alam tame kachinglu ponpo, alam tame chinglu ponpo lo. Kasi lang ko na, kuni jung tame la chinglu lo. Na la chinglu tusit lo ma. Chinglu po kadi. Lalo, lalo. Alang tame la chinglu po. Kasi lang ko na. Alang tame yo, la chinglu si yo. Chinglu re. Kasi lang ko na, de, om tame chinglu ponpo. Okay, non neli tame lang chinglupo lapen dak hormu apa tame dak chibi ra si safety adim lo. Alang tame chibi ra male lang. Lasi neli tame non dak hormu tame chibi ra lo lasi. Lang tame chinglupo. De, nanglang mo lasi. Adim lo tame dam pen. Mobile tame nang ta kere di. Mobile tame, ke ka nang ko di. Hok ke safety ke kapra nang di. Nangtum lo, dole pi, dole pi jo mic ke channel lo, nangtum aphan video dole le do, akan de, lang chinglu tame de kan tung lo kan, ko mane, kan ong lo. Arve adu akon adu, nangtum adu do. Hello, guys. Ahote, ahote, bukan. Ahote, la tidak lang nangchinglu lo, langsung tame, jangan tangok tame, kata ahote, bukan. Apa na, lang bukan sih. Okay, langsung kita nih, langsung nang di, tapi di sana apa kita langsung dulu ya. Okay, aro along kape rong tame damsi ko. Kami kan baru kode gunang ke yang pertama tuh. Oh, gitu, gitu lah. Alang tame lang lo. Halo, tapi dak kai sini tinggi kono. Ini ada body control. Yang aku nanti tak ada, kita lihat nih. Body control nanti masuk ke tangga. Apa ya? Itu yang ini. Mobile ini kan nonton dulu. Apa tuh? Itu kan dulu. Itu masuk lagi. Emang ando, lang aku ya, aku itu. Chinglu ma, chinglu tanglo ma, buko. Chinglu, chinglu ma. Ito, ito, Guys, itum sitame di, dak pen sitame kebar dulu pulo, kedam dulu pulo. Arji ding olo, athema itum kira hadi, lasi non hadi, arum sunang ko yo de. Langsung pen lasi non bang kedamlo. Sitame non sitame di, kerang atum sitame dolang, lapen kerang atum ta dolo, kedam atum ta dolo. Kon alang sunong ya di lasi. Lahai bang ke yo lasi, non kerang atum lo, lasi itum sitame kedam pulo yo. Non kerang atum bang lahai yo bang bomlo. Oke. Non kerang atum ta dolo, lahai atum bang ke, lapen itum bang ke, dak pen kebar dulu pulo, athema arji ding olo kerang. Bo, penang non hadi. Kedam amohor pai nangklan pon pulo dak satu. Oh. Adi nadi, inglipik, lapen ke harlong aje mati di, lasi kedam kerang sitame chere chen nangji, lapen ke dak sapso kachere nang bang lalo di, nangtum sitame vang pen lang chinglu pu sitame di hala. Angsong o-an bang damde nangji, arum le la chinglu te di, thang kesung re nangtum sitame ingkirkat pen chinglu pulo te di, oke. Anam sitame, nangtum sitame nanglang pon lapen ke dak kedo kethak sitame sapso chere pon chenang pulang sunal. Nangtum sitame di, sinirik labang pulo yo di. Agan dio. Atovar ke lalo yo. Aku kayak lagi. Pu siri pon pulo yo. Lapen pu ketun kedang kecho pene ahormu sitame chevan pute nangtum dak ketun kedang sitame asai. Mate adim sitame dolo. Masih yo. Tumang ke kedam suku pulo. Lapen ke la kachiri pon lo yo. Kedam kedang atovar. Pen non an sitame vangbom atum sitame dolang yo. Lapen achar pen amohor abang lapu. Lasi non itum sitame dak waterfall pen mate Langsun along pen sitame vang-etlo lapen ke dak kulat mate dukan sitame do, lasi kecho kejun ahormu sitame dak dolabom lapen ke dak arju pon pen itum pen dak kecho kejun along di, pipi ahormu si kelong pon ma. Adio, kecho kejun ahormu mane dak si nangtum sitame long. Pipi ahormu si long dak ke kecho kejun ahormu ke. Sisire chips lahai lo di. Lapen ke kosonlo nangtum dak pini kulat kebi along kenang aphuthak ne puji ma? Ne pulo pini Deobar ni ke arleng do na. Arleng do kadi? Nang hoi. Lalo. Alanglitum sitame dak Sunday arni mate Deobar arni abang ke joi kadi. Hoi, hoi. Amatsi di kenang. হয়, হয়। ধৰম ব্লগছ বুলি আছে, আপুনি ধৰম ব্লগছ। অ, গৈ ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব ন? Hey guys, सब लोग सब्सक्राइब करो धरम ब्लॉग को, share support करो, लोकल चैनल हम लोग का कार्बी आंगलोंग का। जी हाँ, जाके जरूर विजिट करना चैनल पर। विजिट करना, लोकल एरिया में बहुत सारा, मतलब, टूरिस्ट एरिया बहुत ज़्यादा है। देखने के लिए मिलेगा और मेरे ये चैनल पर। तो thank you भैया को। वेलकम। थोड़ा घुमाइए, हाँ। ओके, ठीक है। Lalo, Langsun along kevang arat do atum aphan sitame neli ahin pen choningri ko lalo, nangtum sitame vang-iknon, langmepik, Lihonjar waterfall, lake aphrang pen sitame non pining abang ke ansose sitame di, palangme pon asai sitame dak kelang chari atum sitame palangme pon tanglo, lasi nangtum sitame aphrang Lihonjar abang kalilo, lasi non vangthunon, lake langmepik, non ke langmepikpik, lapen ke dak pangthir asai sitame do, lasi la-an avelo nangtum aphan sitame di pachini pon ke laso alam aphuthak abang ke, lasi lang pon thenang mo next episode along mate next vlog along sitame di, pini vlog sitame pading-elo, lapen ke dak kecheng mate ladak kangpu apor sitame timing do, abang ke 9 AM to 6 PM an to dak apor sitame di ketok pon mate than pachini pon dak.